Giraria ni gowono gati ya basaye kurwa sensemeria ya mochone kutoka sebonge tutuma saba imeje kaunti ya Nyamira barokane kumrungania ogotekerani kwa magendra sensemejo gati ya buno kubara kwa Mario Gasinyagetari ya sensemejo loigo kotorose uwechi bare karo kalibanya re kumugania mu MC bwensemejo kubatirano mubunge bwensemejo kane kubinango ikirani bara magendra sensemejo basabu kwana nigatseni kendize TV ya tukulia lero nigo warokana kwa muchomo MC bwensemejo ya sogote ya buna niga rokane kubatiga maiga na kubaombia anamana so kerania magendra sensemejo abasabo bono niko batebiru namba chikomike getambo kirikie gocha asoko mutarro mu MC go ikasabisi yaye na kwani kumanya na seki aroka ne kubatika maiga ekolengani gune chinsemo chinde a sensemejo ya muchenwa mu MC ito ogesima wadi atutinya meino egasiye twakoete guno mweshimiwa ito we county assembly egasiao kwani go turabeka no empare koruko itibo gochie Nyagitari umuchanga abante abane bakumia none chipikipiki chiko kwa matoba ichire gochiro gore mune mbure egocha yatuga utago tobekera umuchanga iga torrenga rene naye gwakorire Mario Gatayo Nyagitari egasi yago nere ritwakoete inu nini mogera tomo umugafana tari gasi ari gabu muntu oyora bono ngaki bono baraje batokonya abanta tumagocho women lab ito keruza mumanyi chibesa nchiro chia affirmative fund chia basaye mutago torethera chibesa echi twapurano ne chironi echo tuchakere biashara ma abantu bando tanga twabiokire chigasirende no to understand chikete lakini rende ebintu bune imo bwento gotorethera na bigo tokonya chia senator umwe kwanza umwe MC nero raire bobepi twasumbukire bobe agochaga norete onorire ngwatekare egasi yae no gocha maruge sima taritanya mojenu gatanya gocha pi twagechiru arafu ibintu binde kasimtani ndo anyo online na mugambi tanya to update ebichana twasumbukire bobe bono asa mugambi ndo amachora lakini kasimtani bari batabu disim online bakora gose kasimtani ya update ru mbamaidi rika wetanda none chibarasa kwa naki kasimtani one you corruption ngo baswere meiga bararire bayanda gali basamenyama bachaga bali gukora kende kinga kikure kigoika bangaine bichana no birinsi ko bono obu ibingi botaswere ime igo omu MCA kwa kwana sigete tokaiwa ati majanu twakwete kura from next week ngo gutara dore ande kineke mane anya turgo kwana bantu bamachenu ikatogo tarere isonde getu agende Nyagitari ga igatogo tegutote ta Mariogo ogotegunga agenda kurerioko kintetere chipanado chibonte gutuka Nyagitari aso muntu ndi bwensi kweguna no mwanekera igure bo belibere gwategunga agenda kemesuri tigichibesa kurerioko Mariogo taiyo na chinga kyo chibo igoni go barokane gote abune skuru